Magelū. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. گلی تماشاوانا گلی خوشک براین هیجا متد بخیراتن سر چاوالاتن اهلا و سهلا. گلی تماشاوانا ملم درکتنا چولی مگو که همه سلافه که از بد موا و پرسه وجه هبن امیل پرسه وجه میزینن امی پرسه حاله وجه بکن انشالله سلامتی بن و پرسه و هبن کرم کن پرسه خوشی بنویسین گلی تماشاوانا. هذه منتدى بخيراتين اهلا وسهلا. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ده حدیث که وها کرم دکه امر و فرمان دکه دبه حتی گو حجی کرنا من نسر آ دیو بابه وربه آ اهل مالا و زاروکه و و حتی جویب نفساوی بهتر و جی همو انسان حتی حجی کرنا من نسر یا همو عربه ایماناوی و ایمان نانیه. یعنی معنی به چیه گلی تماشاوانم دبه گو ام پیغمبر علیه الصلاة والسلام سر خوره بگیرن سر اهل مالا خوره سر دیو بابی خوره سر همو انسان هشی. یعنی امر فرماناوی تشتا گو ویشمره گوتیا دبه گو سر یا همو کسی ره نفسا ما تشکی شمره بیشه حتی انسان دنیای دیو باب مو بن ولو دولت به سروک بن پادشاه بن سلطان بن و تشکیش مو بیشن و پیغمبر خودی تشتک گوتیا دبه گو هم گوتنا پیغمبر سر یا همو بگیرن. اگر گامولو نکن اما گوام به ولا بدبکیام به ولا حج پیغمبر دکن ام حج کرن اب نلیه یعنی نای قبول کرن گلی تماشا فانا حج کرن اما گوام متابعتاوی بکن ام هنگی به حج کرن خودشی لولا خو تعالى بيقول إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إجا اگر برام الحج الله تعالى دكن ونبي دعوة خود راستن ناخوا ببنا تابعي من يا محمد جوارة بيجي بدنا بي شوبا من وهنجي خديجي حج وكي ناخوا حج كرنا خود تعالى قرداي قلت البي شوبا بيخمر هري تبدي بيوي بله سر چاوالاتن اوالي تكنو بازار عليكم السلام. عشان امي قمراوي قبول بكن. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بخيراتين. سر اهلا وسهلا تشكو دي؟ باطماني غريم الله. استغفر الله. سر اهلا وسهلا. نما باطماني تلكودا باطماني. اوزغ ساكريه غريم الله. ايه سر بله ناس كم سر اهلا وسهلا. تشكري غريم الله. اهلا والله. اش خليل ما خليل كربوران ماجال ميرديني. ميرديني انا ولا شو بكريم. سر اهلا وسهلا. بله. خلي مالا برسيت كلام كبرسيت انا. كلام كبرسيت همين ببرسيت. بله. خلي مالا مرو زانه تشتا قفره وبيلا بيلا مرو صون بغو تشويه. ابيا گناهي مزنا. ابيا طب افصون دخوي افصون دكوله قم هو دناوا گناه هذا النقط كي. مثلا انسانك تزاني فردك وفره بلا بلا فردك. تمام فرجي گناه مثلا فرات كيش خو فر گناهك گناهك بسري خويا. يدي بسردجي بسردجي صندوقي يدي بسردجي صندوق بخويا او صندوق بفراجي دي گناهك الدنيا گناهك الدن بسري خويا اولو. نوصل غالي والله. آره والله گناهك مزنا. حوالنا پرسی قد بماش بوي نظرم هو تشبكيش بوي شعبها سورة قل أعوذ بالفلق وسورة قل أعوذ برب الناس مو بخني إن شاء الله بوش شعبها وباش. غالي والله. استغفر الله مقودك ها هوال مساعدات هبه قوم هباني 200 اجي برسك بكم مقو مساعدات هبه اجي برسك اشتبكم. Kelîma şehadetê, min got kelîma şehadetê bi xêra xwe tu ji me re bêjê û mana wê jî te ji me re got me baş bû. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah. Navê Xwedê pêxember. Misliman im elhamdulillah. Dengê te qut bû wela înterneta min çû deng qut bû bi xêra xwe. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Tamam zeh baş e. Mana wê jî dikare bi xêra xwe ji me re bêje mana wê. Xwedê mezin e, Xwedê yek e. Rast e Xuda mezin e, Xuda yek e lê di vir de ne wê dibêjê. Yani di vê de nabê Xudê yek e û Xudê mezin e. Rast e Xudê mezin e jî, Xudê yek e jî Allahu Ehad û Allahu Ekber. Lê belê di vir de tiştekî dî dibêjê. Dibê eşhedû en la îlahe îllallah. Ez bi qelbê xwe bawer dikim got ji Allah pê ve tu îlah nîne. Yani ji Allah pê ve îtaet û teslîmiyet ji ti kesî re nayê kirin. Ji Allah pê ve îlah nînin yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzama emr û fermana deynê em kesî nas nakin. Kî emr û fermanekê zidî emr û fermana Xwedê, qanûnekê zidî qanûna Xwedê çêkê ew xwe îlah qebûl dike ev vîya heqiyan bidine kê mana ku em wî dikine îlah ji xwe re. Êdî evan îlahê sixta em ji wan re dibêjin la. Tu îlahekî heq nîne îllallah. Yanî îlahtî heqê Allah Teala tenê ye. Qanûnçêkirin, emirkirin û fermankirin ji wî tenê re ye û heqe ku em ji emr û fermanê wî tenê re îbadet û taat û teslîmiyetê bikin. Ha ji vê re tê gotin îlah. Û dîsa we eşhedû enne Muhammed Resulullah ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye yanî pêxemberê wî ye. Evet, Xalê Seydayê. Xalê Seyda têm destê te ji birê hetanî Mêrdînê. Hevalê Hakan. Belê, ser çavara. Emrek te ji min re ye Xalê Seyda. Na, estağfurullah, estağfurullah, mala te ser çavara. Xalê xwe, emanetê Xwedê wî em zaf gudarê te dikin. Wala işte lazim me taqîb bikin bila hevalê te jî temaşevanê te jî me taqîb bikin. Ser çavê xwe, ser serê xwe, emanetê Xwedê wî. Wala ji lazim. Gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin vê weşana zindî. Vê weşana zindî bi xêra xwe parve bikin. Gelê temaşevanan bila temaşevanê me zêde bin û ca cana telîka xwe li ekranê bidin. Gelê temaşevanan derketime wilo dervayî gund ev çolê ve dimeşim wilo hema me got em ê silafekê bidine we û em ê pirsê we jî got hebin. Em ê li pirsê we jî mêzênin. Ser çavan hatin aleykum selam va hevalê got selam dana. Bi xêra xwe ca cana telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Bila ew emojî derkevin û em têkevine keşfetê de. Bila xêra we bê gelê temaşevanan. Belê ser çavana hevalê Duran ehlen we sehlen şiker Boranê gotiye ez jî ji Xelîlî me ez ê werim xeyla ser çavana ehlen we sehlen. Ji bo nazarê ji bo çava çi baş e suretê qul eûzu bi rabbil feleq û suretê qul eûzu bi rabbin nas mo bixwînê înşallah wê ji çava re baş bê gelê temaşevana. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê me gelê temaşevana. Ji Bismilê hevalê Receb aleykum selam ser çavan ehlen we sehlen. Gelê temaşevana ser çavan hatin ehlen we sehlen. Xêra xwe parve bikin bila temaşevanê me zêde bibin. Belê gelê temaşevana. Ya vega nivişt gava ne ayet û hedîs bin tu feyde kewanîne. Hiç îhtîbarê wa nekin. Ha we tiştek dît jî wa bişewtên îmha bikin bi zina Xwedê. İnşallah tu zirarê nedê we. Ya heval ji bo sınava mektebê, ji bo sınava dünyayê, ji bo vê sınava dewletê tu dua ka tu wilo bikê nîne. Fêm bû? Yanî ev dinya sınava axiretê ye. Em ji sınava axiretê re bişixulin, em ne sınava dinyayê re em bişixulin. Xwe Teala me şiyandiye ji vê dinyayê re ji bo sınava axiretê em me li kitaba xwe sınav dike. Êdî me dev ji sınava Xwedê, kitaba Xwedê qerayê em diçin bi sınavê dinyewî dikevin. Ji bo wê duakek nîne. Ha gelê temaşevana. Ya nivişt gol malê dîtin hema wa bişewtin îmha bikin tamam. Ya gelek cara pîrek wê dawa nivişta bikin ji bo zarokê xwe ji bo nizam çi ê ji bo nazarê ji bo hifzê starê ê bêka nivişteke me çêka. Wê hene ba malakî mala wê wê nivîştê çêkê. Piştre wê vê nivîştê veşêrin. Wê hûn dakin ji bîra bikin di qulekê de li deverekê de piştî 5 sala 10 salî dî wê bi ser ve bin. Wê wê nivîştê li dora mala xwe bibînin ji bîr kirine ku wa çêkiriye. Wê dê bê qey hineka ji me re anî çêkiriye ka bê çi wê dê wê bitirsin. Wê bê gelo hineka nazar li me çêkiriye hineka sihr li me çêkiriye. Yanî ne hewce hema çi nivîştan ku mo dît mo li xwe bitirsênê. Belê gelê temaşevanan xêra xwe parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Merheba serçava. Ê got kamerayê bixwaze bila kamerayê ji me re bişênê. Ê got bixwazin têkevin weşana zindî de. Erê serçava re ana sehlan. Gelê temaşevana ez çolê şanî we bikim mêzin. Ez çolê jî şanî we bikim. Amam kamera berê wê zîvran. Mezin ev çola me ye. Ev çola Xelîla ya. Ev dora Maseka, Dêrê, Zînê. Ev der Zerêtê ya. Ha va der ziyaret e. Ha gelê temaşevana. Avê ha çiyayê Sîtê ya me nêzî Kerboranê ne. Ha hûn ê dibînin gelê temaşe va darê berûan e darê ziyaretan e. Hûn dibînin maşallah Rabbê alemê mezin çiqa xweşik kaînat çêkiriye ewr in, ezman e, dar in, ber in. Ha hûn ê dibînin. Resamek çend sala fakulta risim resamtiyê dixwênê li ser kaxezekê û boyax û firçe dişixulênê li ber kaînata xwe teala ew jî fotrafê çiyakî ewrekî ezmanekî wilo hinek çiyaya niwala deşta çema çê dike û wê taploa xwe difiroşê û bi îmza xwe jî di binî de wilo dinivîsênê yanî vaye ev ya min e navê xwe dinivîsênê û êdî xelk li wê resamtî esera wî dimêne heyirî ya ew ya kopya ye ji ber ya Xwedê Teala kopya kiriye ê ev ya ya heqîqî eh de ji xwe re li ezmanê Xwedê mêzên li ewra mêzên. Em wî jî qebûl bikin gelê temaşevana. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem ka heval. Allah razı olsun abi. Nasılsın abi? Valla başın canı sağ be. Allah Tu iyilik çawanî? Ne yapıyorsun abi? Dağda mısın? Ha çolema bele sen Kürtçe biliyorsun. Yok fazla bilmiyorum abi. Daha doğrusu hiç bilmiyorum. Yayın dondu abi. Sen ne Ben Kayseriliyim abi Kayseri. Sen nerelisin? Kayseriliyim abi. Ha Kayseri iyidir. Allah razı Evet. olsun abi. Sağ olun. Ben de Mardinliyim Mardin. Ben de Mardin. Mardinliyim. Evet. Çok güzel Mardin ya. Gelmek kısmet olmadı ama inşallah olacak. Her şeyin hayırlısı. Sormak istediğin herhangi bazı soruların var mı? Soru. Din hakkında, İslam hakkında merak ettiğin, kafına takılan herhangi bir soru var mı? Abi herhangi bir soru yok. Din zaten bize her şeyi emrediyor ama biz insanlar olarak uygulayamıyoruz maalesef. Ağır geliyor. Uygulamamız gerekir. Yani din gelmiş uygulamak içindir. Peki ben sana bir soru sorabilir miyim? Tabii ki abi. Kelime-i şehadeti bize söyleyip manasını da söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet nedir ve manası nedir? Tabii söylerim abi. İyi olur. Allah hepimize son nefeste nasip etsin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Çok güzel. Manasını da bize söyleyebilir misin? Tamam. Ben şehadet ederim ki Hazreti Allah'ın kulu ve elçisidir. Ben yine şehadetlik ederim ki ya yok o ikinci kere söyledi. Ben şehadet ederim ki Evet. Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu yani manası. Valla sesin gelmedi. İlk baştaki bölümünü tekrar söyler misin? Yeniden baştan söyler misin? Kelime-i şehadeti mi abi? Evet manasını. Manasını. Ben Evet. şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Ama bu son bölümdür. İlk bölümü Eşhedü en la ilahe illallah. Bu birinci bölüm. İkinci bölüm ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Sen ikinci bölümün manasını söylüyorsun. Ha, ben Birinci bölümün ikini Ama birinci bölümde ben şehadetlik ederim ki Allah birdir ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Evet, şimdi birinci bölüme dedin ki Allah birdir, doğrudur. Yani Allah birdir. Fakat burada Allah'ın birliğinden bahsetmiyor. Allah birdir, doğrudur. Fakat burada diyor ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yani kalben inanıyorum, şehadet ediyorum ki Allah'tan Tamam. başka ilah yoktur. İlah ne demek? Tanrı, Allah. İlah emir ve yasak koyan, yasa belirleyen. Evet. Yani Allah'tan başka yasa belirleyen, Allah'tan başka kanun koyan, Allah'tan başka insanlara, kullara emir ve yasak koyan hiç kimse yoktur. Yani bu hak, bu yasa belirleme hakkı, kanun koyma hakkı sadece Allah'ın hakkıdır. Evet abi. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resuludur. Sadece ve sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etmemiz gerekir. Allah'tan başka hiç kimsenin emir ve yasaklarını tanımayacağız. Allah'ın emir ve yasaklarına zıt yasa ve kanun koyarsa onları red ve inkar etmemiz gerekir. Burada işte anlatmak istenen budur. Doğru ağzına sağlık abi. Aleyküm Aklıma selam. gelmedi ilk etapta ama Nasıl? dediğin gibi aklıma ilk etapta gelmedi dediğin gibi Ha, valla bilmemiz gerekir. Evet. Yani burada Allah'ın sadece ilahlık yani ilahlığın sadece Allah'ın hakkı olduğunu burada kabul ediyoruz, inanıyoruz demektir. ediyoruz. Evet. Allah'ın kanunları dışında başka kanun kabul edersek, Allah'ın yasalarına zıd yasa kabul edersek ya da yasama yetkisini Allah'tan başkasına, başka herhangi kullara, kendimiz gibi bir kullara verirsek demek ki biz onları kendimize ilah kabul ediyoruz demektir. Bu ilahlık sadece Allah'ın hakkıdır. Doğrudur abi. Evet. Herhangi başka soruların var mı? Abi benim bir sorum da şu olacak. Şimdi Ha, buyurun. din adamları bu konuda çeşitli fikir ayrılığına düşüyorlar. Bir de senden bunu duymak istiyorum. Şimdi Hazreti Adem ilk insan, Allah'ın yarattığı ilk kul, kendi ruhundan üfürüp dünyaya göndermiş. Dünyada bir sınav zaten. Dünya demek sınav demek. Dünyaya gelen ilk insan, yaratılan ilk varlık. Peki bazı din adamları şöyle diyor. Hazreti Muhammed'i Hazreti Adem görmüş ve sen ne mutlu ne şerefli bir varlıksın demiş. Bazısı bunu hayır öyle değil diyor. Bazısı da Hazreti Muhammed Allah'ın elçisi olduğu için daha önce yaratıldığını, nurdan bir varlık olduğunu o şekilde bahsediyor. Bu konuda bir kararsızlık var. Yani genel olarak insanlar Aynen, şimdi ilk insan Hazreti Adem'dir. Ve ilk peygamber de Hazreti Adem'dir. Evet. Yani Muhammed de Hazreti Muhammed de son peygamber de o da bizim gibi bir insandır. Bir anne babadan gelmiştir. Yani bir insan nasıl ki Allah'ın yaratmış olduğu o yaratılış kanuna uygun olarak dünyaya gelmiştir. Biz nasıl ki bundan diyelim ki mesela ben 40 yaşındayım. 40 yaşından evvel ben dünyada yoktum. Şimdi de böyledir. Yani Peygamberimiz de Aleyhisselatü Vesselam 571 yılında, miladi 571 yılında dünyaya gelmiştir. Ondan önce yoktu. O da bir anne babadan gelmiştir, doğmuştur. O da Allah'ın yaratmış olduğu o yaratma kanununa, kurallara uygun olarak gelmiştir. Yok, Evet. Hazreti Adem'in zamanında vardı da öyle yok. Öyle bir şey yoktur. Ha Allah-u Teala Adem'e bildirmiş, öğretmiş olabilir. Senin zürriyetinden şu tarihte biri gelecek, onu son peygamber yapacağım. Olabilir. Yani onu Adem'e bildirmiş, öğretmiş olabilir. Fakat Olabilir. desen ki Adem'in zamanında Muhammed vardı, ilk önce o yaratılmıştı, nurdan öyle bir şey yoktu. Doğru, doğru. O da bizim gibi topraktan, aynı anne babadan yaratıldı. Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Bazı din adamları bunda yanılgıya düşüyorlar. Yok yok, öyle bir şey yoktur. O yanlıştır oğlum. O yanlış bir bilgidir. Bence de mantıklı olan bu abi. Doğru. Doğrusu. Abi çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine Sağ sağlık. olun. Teşekkür ederiz. İşini gücünü rast Sağ ol. getirsin. Çok güzel bir hayırlı bir Sağ ol. iş yapıyor. Allah razı Sağ olun. olsun. Kendine iyi bak abim. Allah'a emanet ol. Teşekkür ederiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'a emanet. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja û te de bi xêratin ser çavara ehlen we sehlen. Dibe pênc cara ez ji fitiqê emeliyat bûma û ez jî 62 salî ma pîreke wilo ma wê çawa bike? Belê wextê ku nikaribê rabûkirî nikaribê li mêj bike bila rûniştî li mêj bike. Rûniştî nikaribê bila gêrkirî û dirêjkirî bila li mêja xwe bike. Bi her hawayî divê ku li mêja xwe bike. Bi çilo karibê museîd bê rehet bê wê wilo li mêja xwe kê. Yani xwe Teala tiştê zêdê qewetê nadê li însanî li me însana bar nake. Li mêj jî betal nabê. Li mêj ti carî betal nabê heta ku hişî û aqil li serê min hobê em mecbûr in mêja xwe bikin belê gelî temaşevana. Ez berê havî derdorê jî bidime we heval bê derdorê jî şanî me bike. A ez ê wilo derdorê çi. Ev cade ye. Yani ev cada çolê ye. A min ê dibînin. Gelî temaşevana. Ez ena havî dor. Mezne gelî temaşevana tiştekî şanî we bikim. Ev çi ye? Ev dîwar e. Ser va dîwara mezene strî danîne. Ev erdek e. Mez ev erda xwe yê erd çi kiriya? Hawîrdorê milkê xwe dîwar kiriya. Sênc. Û ser wa dîwara jî strî danîne ji bo ku însan, heywan nekevnê de. Newlo hûn dibînin va striya. Mezin her xwediyê milk milkê xwe dihemênê. Wexta ku tu ser vê sênca wî de tu derbas bikê, tu herê zirarekî bidê erdê wî, tu heywanê xwe tê de biçêrê, xwediyê milk dixeyîdê. Newlo. Ay dibê çawa ji her xweyî milkê dinyayê re milkekî wî, sînorekî wî heye dihemênê. Gava tu derbas bikê wa sînora çawa adiz bêt qeherê, sînorê Allah Teala jî hene. Sînorê Allah Teala çi ne? Tixûbê wî, qanûnê wî yanî heramiyê wî. Tişta ku Xwedê heram û qedexe kiriye tu nêzîkî wan bibê û tu sera derbas bikê Xwedê Teala adiz dibê. Tu qeherê, dixeyîdê li dinyayê jî û li axiretê jî Xwedê Teala wê ezab dê. Ha hûn dibînin mesela xwe yê erd çawa kiriye ji bas tiriya. Mesela ez bê ez ê derbas bibim, ez nikarim derbas bim. Ez bê kan hazê vê dê xira kim. Ez ê vê dê xira bikim gelî temaşevana. Ez bê ez ê xira bikim û derbas bibim. Min şanî we kir yanî niha min xira nekir. Ez şanî we dikim yanî. Guana ez bas tiriya deynim û ez rêkê ji xwe re vekim herim derbasî wir bibim. Ava xwediyê erd qebûl nake newlo. Ya keyfa min tê dixwazim herime nav vî erdî. Keyfa min wilo dixwazî şînayî li wê dê zehftir a. Fêkî xwarin û taam jî li wê dê heye dixwazim herim bixwim. Ya û keyfa min dixwazê mayî dê her tiştê ku keyfa min xwest ez karim bikim. Nexêr. Xwediyê erd qebûl nake newlo. Xwediyê vî milkê qebûl nake. Divê ku ez misadê û destûrê jê bixwazim. Haydê Allah Teala jî li vê dinyayê tiştên ji me re serbest kirine tiştên yasax kirine. Hema keyfa te ji çi re hat tê wê bikê wilo nîna. Tişta ku Xwedê gotî bike bike yan ku got neke neke. Mesela pîreke ka heye dibê yaw keyfa min ji nuxmandinê re ji çarşefê re nayê ez ê xwe rût û tazî kim. Ê yaw keyfa te jê re were jî çênabê Xwedê qebûl nekiriye. Ê na xwe ana vî erdê he jî ana bî çaxê bihîva ye bihîvtirk hene ez ê çim bihîva ji xwe re înim keyfa min zehf jê re tê. Ji bo ku bihîvê me tun in ez ê herim nav vî erdî bê izina xwe yê mulk Ez ê sênca wî qulubênim û çim nav erdê wî çênabê. Ne keyfa min jê re tê. Keyf hama keyfa te ji çi re hat tê bike nexêr. Yek dibe ez ê eraqê bixwim, ez ê qumarê lêjim, ez ê zinayê bikim. Yaw keyfa te jê re were jî Rebbê alemê izn û destûr nedaye. Fêm bû gelê temaşevanan. Belê Rebbê alemê mezin e heval. Henek û tinaza neke. Rebbê alemê dibê araq yanî tişta ku aqlê min ho serê min ho bibê îçkî, qumar avana pîs in ji emelê şeytan xwe jê dûr bikin. Xwe ji eroînê dûr bike. Belê min xelet fêm kir heval dibê kurê yekî heye uyuşturucuyê dibê xwe mayê çilo dev jê berdê. Ya wê çawa dev jê berdê? Dibê ku win xweşik waaz û nesîheta lê bikin, şîreta lê bikin û herin ji bo tedawiyê wextê ku îcab bike tedawîke ku textor ji jê re bikin bila ew jî ya xwe bikin lê wekî dî divê ku Eğîtîma dînî tirsa Xwedayî jê re were gotin zanimê ku heram e guneh e û xwe jê dûr bike. Erê. Belê gelî temaşevana. Ev hûn ê dibînin ev beşek ji gundê Xelîla ye. Ev gundê Xelîla ye xuya dike. Hûn ê dibînin. Gelê temaşevan bi xatirê we min xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mala we te dava we guhdarî kir we pirsê xwe kirin. Xwedê ji we razî bê û xur bê.